Karbi Solangdo arat kedo-an, East West Karbi Anglong arat kedo-an seme khei lapen longri kachesong akorte lapen ingjir lapen phusar lapen phu phurun pai phurun kedo-an aphanta nanglitum aphan isi pini angbong social media along jitu keklang alam abangke ilitum neliphan keklang abangke lake fake, nanglitum chinine be. Athema neli ke khei lapen longri kachesong ahokpet si neli kaiketa arjap unji lapen arjap thipji. Pisi pini arni neliphan lason hala CM akehai jitu alangli social media page pen, Facebook page pen jitu alangli ke-upload alam aputhak abang neli ke kedunvek kali. Neli dun kedun seme neli isi akam pen la, neli phirpit ma akam pensi kedun. Hala signature abang damde pinang masi neli kedun nang manang japon ma. Neliphan ke aphrang anta neli social media chethangpik, athema neli ke sar bodyguard pinang. Amatsi neliphan nangthenglok amatsi kadokave a BJP akorte bolo dak kedam arat aphan pasang clip neliphan hangset. Neliphan hangdetlo. O, jai ke thala gar bola ke nangtum thala neliphan hanglo. Ekdom media kadokave vanlo, neli vanlo. Mat ne nangli ke neli along le gar nangdun-oi. Direct. Amatsi neli kechema hanglo de. Sar neli ke nangli along le kevang kali la neli phirpi alongsi kevang nangdun amatsi neli dak nangdun chini pusi nang dak nangli alamsi. Nang yadun chok ilo te ho neli along vang-oi pu alangli kipu. Amatsi neli abangke pulo neli direct CM sar athengno amatsi pini pi. Neli ke nangli along, nangli along nangli neli ke vang kali sar neli ke. Neli ke khei aphan si arjap thipji. Sungduk non, cholong cholong ri non. Seme neli khei aphan si arjap thipji. Lasi Karbi Solangdo arat kedo-an, East West Karbi Anglong arat, Solangdo arat kedo-an Karbi atum manghui kri. Neli pini jitu CM along kedam pen social media along pen atum Karbi kerang lang ka-upload alam abangke nangtum Karbi Solangdo arat manghu nangne. Neli kaike itum khei lapen longri kachesong lapen itum Regional Party APHLC alongsi kaiketa arjap thipji pusi neli la social media athengno achatai pen nelitum aphan pachinilo. Manghu deri kadokave Karbi Solangdo arat lapen itum keklem rapet non itum kachesong korte lapen kethe keding atum anta manghu nangne. Neli nangtum aphan neli ta hala iphilipi pen ajoine si alangli along kedun amatsi neliphan phone alangtum nangklemdetlo. Lasi lake fake, lake neli kedun kali. Ako neli jongsi dunjui pulote neli ke lason amonit pinak. Neli jongsi kedunlo pulote neli ke direct kachikuplo, direct media the media ke vanglo chehanglo. Sitame pini ke neli ke nangtum manghu nangne, neli ke chikup chikup ne, neliphan mapa nangrak ave. Sitame kopilo ne la CM sar abangke neliphan thenglok ta amatsi halatum aphan paduk pit. Amat neliphan nanghangdet. Nanghangdet si alangli neliphan sar ading nangtum loksi. Alangli along chevansi, alangli dung chevansi neliphan hala media atum lapen IDC atum, BJP IDC atum jo, jai sar guard ta pini ke nelitum along chevanglo, pen neli bodyguard lo pusi alangli chekrong, pusi lake chobai, lake neli kaiketa arjap thipji, la khei lapen longri kachesong alongsi arjap thipji. Tangte la BJP IT cell atum kaningje abangke BJP nang join dun-etlo pusi kaningje, laso aputhak pilo BJP join etlo pulote pini ke neli mapla nangrak pule neliphan. Mapla nangrak pule lapen neliphan photo abang kup pule. Pulote neli dak simi deng pule. Neli direct pulote direct ne against dam phiji ke. Sitame kopilo neli lahai ke neli damde pini arni. Lapen neli ke ka ahok kachesong si dothipji. Jitu BJP IDC atum kali kerang tokji. Kali kerang tok tahai. Sitame neli ke laso alangtum along ke neli ke laso social media athengno pensi keningjelo. Neli ke, neli thithe tik angbong ke Regional Party si arjap thipji lapen dovepji. Lahenlo neli Karbi Solangdo arat kedo-an aphan neli ke pachini alamthe. Rongpi sir, nangli laso pachobai alam aputhak ko nangli, tene Tuliram Ronghang aphan kipudunji alam atum ma? Pudun tame. Tuliram Ronghang aphan kipudunji alam abangke, Tuliram Ronghang kachela la BJP atum. La IT cell pu lama pi lama cell atum hedi. Kaiketa atum thang abe alam kapachethang thap kapachethang pu hala BJP atum keklem kedam kechokche, Narendra Modi kethekthe keman me keplangple pen ajok non itum India along gas anta pavedet, jangthu anta pavedet, petrol diesel anta anam kapaso, lahai kadokave alam abangke kapabinji si alam abangke keklem. Anta non kedamtang apor election aphrang aphrang latum itum Assam arat atum a-voters atum aphan kapachobai si Orunodoi amen pen, pinine amen pen 90,000, 90,000 atangka thap krailo lapensi election chepahai-ilo. Lapen hala EVM pinine klem thap klem prulo, hacking akam klemlo. Election aphrang aphrang ta gas, petrol, diesel abangke crisis piklo India along ke. Seta Assam lapen la state longphli longpho abangke election dobom pu ajoine si laso crisis abangke halatum paklang haihe. Seta election jutdet pen abangke Laso crisis abang ke menmen nanglero. Petrol anam keso, diesel anam keso, LPG gas anam keso. Itum Karbi Anglong arat thang chinine atum abang ke lason matha tahai. Netum ke gari motor ta ave, netum ke petrol diesel le anam so sita netum ke thang chophodunde pu tahai. Sita laso abang ke kali. Petrol, diesel, hanan ketun a-gas jongsi anam solo pulo tangte itum ladak kaike kenangver ahormu, hem along kenangver ahormu kenamji aphan, hithi kolat along kenamji ahormu ta angtan akahelo pensi kevanji. Halai angtan akahelo pen kevan ke truck pensi van nangji, train pensi van nangji, kaprek kaprek a-transportation pensi van nangji. Laso kevan along ke diesel petrol jongsi anam solo pulote gari abhara ta anam solappo. Laso gari anam keso along ke ahormu ta anam paso nangkokpo. Lasi laso ahormu anam keso non ke sang ilin along ta aphrang ke lin kep asang a-bag namlo pulo tangte, 500, 600 long. Sita non ke 800 an, 2000 an leroklo. Si hala election aphrang aphrang 9,000 kelong Orunodoi pen ta la non sang anam kebat han kadokave kenangsot ahormu anam kebat along ke halaso 9,000 pen ta dori-edetpo. Laso alam abang rong aso atum rat atum chini nangji. Lahai alam abang ke BJP atum abang ke kapabin, kapabin si thang bela komane CM office along damlo pulo tangte laphan kapachethang tha, BJP ka-join dunlo, pine ke-join dunlo pu lasonlo. Lasi lake latum chokche piklo pusi alanglitum aphan condemn lo nelitum ahin pen. Te la Tuliram Ronghang abang APHLC a-leader atum aphan penang an rat atum along anong jo taplo. Poisa ke-en ajat henten pu ningjeje, lasi lahai alam laso amonit ko-an ahoklo? Kali, Tuliram Ronghang si itum along pen tangka nangke-en thulo lake. Lason pote la ta ahokji ma. Di. BJP ajahak Tuliram along dodunver, dodunver atum ta itum APHLC aphan nangklem pidun rong titi ta dolo. Lason ta dolo. Lasi Tuliram Ronghang kipu thap kipu pru alam, Tuliram Ronghang ke alam ke aphe si ongmo. Lasi Tuliram Ronghang kopima kaningje lake ahoklo pu kali. Son pharo angbong pen, oh, son hini son thom si ahok choji la along ke. Lapen la-an abang ke pachobai selo. Tuliram chochelo lake Himanta ta lason thaklo. Itum dak ke school meme lo ke, kecharli avarsai ave, private school anam keso keso alongsi padun nangji, keplang keplang atum padun un. Keduk atum ke private school anam keso along ke padun un-e, Tuliram Ronghang asomar asomar si padun un choji, lapen EM, MAC, MLA asomar si padun un choji. Keduk arat atum asomar ke private school along padun un-e. Office si ningkan isi along lakh isi, lakh isi ra suri phokep an lerok titi. Seta lapu abang ke government school abang ke thangta memepin. Itum study materials thangta ave, school building akeme echet ave, teachers ave, lason adet a-osomar atumsi a Prime Minister abang ke Vishwaguru kachemandunji pu amang kahemandun. Vishwaguru chemandunji pute adet asomar a citizen atum ke thekpikpik repikpik nangji. Seta puke thangta avepinsi Vishwaguru kachemandunji pu. Vishwaguru pulone, guru pulone, kitong chemandun ne, pachemandun nang. Lake seta itum dak a reality abang itum theklong dak la. Choro la nanglitum ladak alam the than po.